арахь сахьаауазгьы акы аазгар сҭахын, ус снапы ҭарцәны ҳәа ус иҳамҳәои ҳара, ус саар сҭахӡамызт. Сахьааз аҩыгақәа аазгеит, аԥсуа флаг анҵаны, ԥсышәала иахьаныз, мамзаргьы акалам иалхыз, абри амҿтәы калам, убри иара исҭеит, аҩы аҟаԥшь аазгеит, ашкәакәа аазгеит, уи иара акы уа аҩны инханы иҟоуп, егьи иара исҭеит. Насгьы издыруаз, абри аус изцызуаз есымша, есыҽны, урҭгьы хәыҷык-хәыҷык убыс рызназгеит иара аҩыгақәа, нас афатә аганахьала уи ашә аҟаԥшь, уи зегьы иргәаԥхеит, уи зегь реиҵкьыс игәаԥхаз ауп, избанзар уи ашьҭахь мчыбжьык аҟара еиҭеирҳәон зегьы, издыруазгьы, исзымдыруазгьы, Адица, абас, абас иаабгаз ашә даараӡа иаҳгәаԥхеит, уи аҩыза ашә ахаан иҳамбаӡац, иҳамфаӡац рҳәеит. Исзымдыруаз ауаагьы исарҳәон, избанзар уа ирацәоуп ауаа аус зуа, аха игәарҭон иара. Нас ашәырҩа, Ажәакала, алаҳарҩа, ашәырҩа ргәы иақәшәеит Парижаа. Ашәырҩа, ааи. Избанзар дара иара ирацәаны ирымами ашәқәа, аха даараӡа иргәаԥхеит ашә. Убыс хәыҷык-хәыҷык аџьынџьыхәа инаркны, насгьы иара еилсыркааит аџьынџьыхәа излаҟарҵо еиҳараӡак, избанзар уажә ииҭиуа ари уиаҟара ииашаны иҟарҵаӡом, нас ианыҟарҵо иласны излырхуа шәымдыруеи, еиҳараӡак апластилин еиԥш иҟалоит. Ари иара Аԥсны ишыҟарҵоҵәҟьа ирасҳәеит, абри ажь, аҩы иалхны, ажь асок иалхны ишыҟарҵо, нас абри ачуан ианҭыршьуа, убри зегьы рзеиҭасҳәеит, даараӡа иргәаԥхеит.